tardi, bon tardi oyentenan tur. Pa tur esnan ku ta sigui nos na Boneiru, Kòrsou, Aruba i Hulanda i rònt mundu via 94.7, Vos di Boneiru, Internet, Live òf YouTube, nos ta kla pa presentá bo programa deporte favorito Mi 94.7. Mi kara a sali skur. Ami ta Erika Mercera i tras di kòntròl mi tin. Feliciano Piloto, en portugues. Nos ta yama bo un felis mèrdia. Pa esnan ku a kome kaba, un bon probecho i pa esnan ku ta bai kome, un bon apetit. Nos ta ranka sali rápidamente ku nos informashonnan ku nos tin di deporte. Nos ta para ketu un ratu pa un fiel yamadó di Bos di Boneiru ku a ku a fayesé ku ta Chana La Cubana. Ku nos ta deseá forsa na famianan i nos ta bisa Chana ayó te despues. Chana ku su alma sosegá na pas. Nos ta sigui rápidamente ku bon notisia pa Boneiru. Un bon tardi na tur ku ta ku ta den sintonia di Bos di Boneiru 94.7 ku nos programa deportivo Mi 94.7. Bon bini, welkom, bienvenido, welkom. Esaki ta pa despues di diesocho a diesocho luna nos a mira un barco crucero mará na haf di Zuid. Esta un alegria pa pueblo boneriano den den pueblo. Forsa na tur e tarsistanan ku despues di diesocho luna por bolbe mira un barku krusero na Boneiru. Nos ta spera di mira hopi hopi barku krusero mas. Dushi pa mainta trimpan ora un barku ta drenta waf bo ta pará kanti playa pa bo saka portret. Barku kruseronan ta algu masha masha dushi mes. Si Boneiru sigui risibí barku krusero, tur nos empresarionan i tambe taksistanan, tur loke ta trata supermarktnan, tur kos por drecha pasobra si tin turista riba Boneiru, tur tur negoshinan por drai un tiki mas miyon. Welkom! Bon bini! Bienvenido! Welkom! Danki i masha danki na Dios Tata Poderoso ku awe nos tin barku di turista na Boneiru. Nos ta sigui rápidamente pa mas informashonnan ku nos tin. Nos tin un yamada. Bon, bon tardi, oyente. Bo ta den aire. Bon tardi, Erika. Bon tardi, Feliciano. Bon tardi, Erika, Max. Bo ta e primo di Feliciano bo ke mende yera pasa yen kaminda kaba? Bo ta papiando di um, Cristiano Ronaldo. Ronaldo, si. Si. Bo komprende? Si. Bai buska te pa mi haña nomber. Si. Wel, bon to. Bo felis tardi, Max. Si. Nos ta bai ku informashonnan lokal ku nos tin pa awe djaweps dos di sètèmber ku lo ta e enkuentronan di boulas na Goldfinch Ball Park. De Indians ta hunga awe kontra Girls Girls Got Swag. Flamingo Cap ta vense The Caps Camp. Goldfinch Cap ta vense Unbreakable Cap. Sailing Power Cap ta vense Curafam. Happy Boys ta vense Goldfinch Cap. Bonaire Stars Cap ta vense Juice Lage Bai. Sailing Power Fam ta vense Torre Girls. Los Gavianes ta vense Fireball. Flamin Flamingo Fam ta vense Rega Girls. Bo cuenta ta Kontra Ban Pasa Pret, The Ingles kontra The Gams Cap, Juice Laga Bai kontra Destroyer, Fire Chicks kontra Chick With Balls, Fireball kontra Energizer, Rasta Girls kontra Sister and Sister, Hurururu Harara kontra Flamingo Cap. Tur e weganan aki bo ta haña pa mira awe dos di sètèmber for di shetor djanochi Aya na Flamingo, aya na Goldfinch Veld. Nos ta sigui ku e weganan pa mayan ku Dios ke tres di sètèmber, Reggae Girls kontra The Gem Fam, Bonaire Stars kontra The Angels, Bonaire Stars Cap kontra TWR, Torre Cap kontra Energizer, Deadshot kontra Crazy Boys, Girls Godsweg kontra Chick With Balls, The Gems Fam kontra Goldfinch Fam, Bonaire Stars Cap kontra Los Gavenales, Torre Girls kontra Fire Chicks, Destroyers kontra Los Gavinales, Energizer kontra Goldfinch Cap, Sister and Sister kontra Flamingo Fam, Unbreakable Girls kontra Rasta Girls, Fireball kontra Juice Laga Bai, Unbreakable Cap kontra Happy Boys, Goldfinch Fam kontra Flamingo Fam, Juice Laga Bai kontra Goldfinch, TWR kontra Destroyer, Unbreakable Cap kontra Torre Cap. Tur esakinan ta lokual ku nos tin di parti Boulas. Si bo no tin ningun kaminda pa bai awe djaweps anochi, bo por bai wak Boulas pasobra awe tin Boulas i kosnan lo ta kayente ei bandanan. Tambe nos tin di parti di futbòl di ayera. Noticianan local, Djarason ultimo fecha un di september 2022, 21, partido balido number uno di FF Cup a bai entre ATC y Peru. Un partido cu a mira un total di ocho gol, seis gol. Den prome mitar wega a caba cuinsa y ATC ta abre score na di tres minuut cu un tremendo tiro liber di Denzel Marchena. I ta hasi e partido unu sero. Na di 28 minuut Roger Watson ta hasi e partido 1-1 pa Arriba Peru. Na di 33 minuut Amir Obispo ta hasi e partido 2-1 i na di 34 minuut Cesar Herrera ta empatá e partido 2-2. Na di 36 minuut nos tin Rashendrick Frans ta hasi e partido 3-2. E score Ku e score di 3-2 e partido ta bai sosegá. Den di dos mitar, atakenan ta bini di ámbos ekipo i na di 61 minuut Jemikel Castillo ta empatá e partido na 3-3. Despues di 90 minuut e partido a bai over na pinalti. E ATC ta bai ku e viktoria di 5-3. Score final 5-3. E refri ku a dirigí e partido ta Brian Virgini. Un total di 41 hende a paga pa mira e partido, 33 adulto, dos mucha i 6 di 60 plus. Danki na tur e fanátikonan ku a bai pa mira e partido di ayera. Nos tin huntu ku nos den studio tambe i nos ta yama yama un danki un bon bini na Renny Winklaar ku a drenta serka nos na studio aki. Segun ami Renny ta atendé ku e ekipo di Peru. Si, Arriba Peru. Kiko Renny por konta nos? Bon, danki pa ta presente aki den studio despues basta ratu. Saludo pa Feliciano. Bon, mi ta. Bo sinti falta di studio? Sí i no. Ok, bon, ta kla. Sí i no. Nada un paso. Pasobra ora, ora mi ta narra na stadion tambe mi ta sinti mi meskos ku ta den studio mi ta. Sí. Pasobra nos ta, ta nos mes. Nos mes. Yeah. Ah, ok. Renny, un partido ku a kaba ayera hopi pèrtá ku skor di 3-3. Sí, ayera tabata un tremendo partido. E promé partido pa loke ta trata e parti eliminatorio di Copa FFB. El a bai entre Arriba Peru y ekipo di ATC. E hungadornan sigur di Arriba Peru a bin ku un entusiasmo hopi grandi pa wak ku nos por a bai ku e viktoria. Esei no tabata ta e kaso, e partido tabata bon bringá pa ambos banda. Tantu pa ATC komo Arriba Peru, un partido ku a kaba empatá na tres, un wega ku hopi emoshon, yamber ku ta tin sina tantu públiko den stadion pa wak, pero riba e sistema di live stream esei a komprondé ku bo tabata tin basta hende ku tabata sigui e partido i despues di e promé 90 minüt nan a bai over mesora pa tiro penal. Mi a pensa verwagt ku nos lo bai dos bia 15 minüt. Manera kisas pa duna mas espasio pa e hungadornan pa hunga bala pasobra esun ku pèrdè ta for tin warda te e próksimo kampionato. A bai pa penalti pero na penalti a disidí ken ta keda ken ta bai afó. A resultá ku Rennynan a kai afó ariba Perú. Sí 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 ariba Perú a nos no a hale nos a tira un penalti afó e ekipo di ATC sí a tira nan penaltinan perfekto y esei a pone ku Nan a bai ku e viktoria i tabata ta un tremendo partido i esun ya asina ta futbòl no si abo no hinka e otro hinka e otro ta bai ku e viktoria entonces nan ta sigui den e e buelta di eliminatorio pa loke ta trata Kopa FFB ekipo di ATC. Kon ku mira Peru un ekipo hopi abou tòg a hunga un bala ayera por bisa hopi mas miyon ku hopi wega paso el a keda empatá ku ATC. Sí, laat mi pone asina aki, nos a start un kampionato ku hopi espektativa kaminda ku e hungadornan di ariba Peru sigur Tabata ta asisti na training na gran kantidat, pero despues ku kampionato a kuminsá nos a kuminsá pèrdè un par di wega, e momentunan paro di covid, despues bolbe bin bèk, kampionato a sigui mirando ku No tabata tin un bista asina kla serka un mayoria dje hungadornan di di Ariba Peru ku kon e kampionato ta hinká den otro ku si bo klasifiká òf bo den e promé kuaternan bo ta hunga play-off di kuater anto si bo klasifiká den e den e seisnan mas abou bo ta bai hunga pa Kopa FFB. Anto esei a pone ku dado momento ora ku mayoria dje hungador a ripará ku nos no por yega mas den esun grupo di kuater. Nan a negli, nan a desha y nan ta asisti na training. Anto nos ta ta cortico no hungador, ta tin dado momento ta mi mes tambe mester a subi riba tereno pa completa djesun. Y di ripiente bo ta mira den e Copa FFB aki despues di e campeonato regular, den e Copa FFB aki cu nan a tene, ey ta dal saca tin. Tur e hungadornan a yega seka. Ayera nos a ta kasi diesshete hungador na wega i bo ta mira e resultado tambe di un empate. Den e kampeonato nos a gana un, nos a gana un dje un dje teamnan prospekto di di kamp den e ekiponan ku ta Young Boys, nos a gana di Young Boys, nos a empatá ku Juventus ku ta un team di trayektoria i awor aki nos a den Kopa FFB tambe nos a empatá. Ke men di tin tin bo ta mira ku No ta cuestion cu bo ta menos cu e otro equiponan, e ta cuestion di si bo train, bo tambe por duna miyon bataya durante di campeonato of den cualke competencia. Reni, pero esey no ta disciplina paso hungadónan stop di bini tereno. No ta bin train mas, bo ta bisa na un palabra hoy cu hungadónan a desha. Si bo tin disciplina bo no por desha. Sí, Bo tin cu train, mustra e ta cu bo berdad. ta train pa siman pa cu. Ku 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 e fe ku bo ta bai sali pa hunga kontra eki otro ekipo pa pa gana paso Sí. si bo train bo ta bon. Wak, Sin trainen bo no por hasi nada. Erika, bo tin rason den e parti ei, esei nos ta purba semper di keda pusha den hungadornan ku den ku importante ta pa bo por train i pa bo por bai hunga den un kompetensia. Ami ta mira ele, si bo ta ke hunga djis pa partisipá, ta mihó bo keda hunga djasabra, weganan komersial, dibertí, asina. Pero e kaso, serka ariba Perú mi ta komprendé serka sierto hungadornan ku mayoria di nan ta latino, anto nan ta akinan pa trabou. Anto e e hungadó di balanan aki òf e personanan aki, e latinonan aki ta konsentrá hopi riba Trabou, pasobra nan tin kontrakt, nan ta drei atrás ku kontrakt pa kaba pa traha, anto ora mi ta komprendé kulpa ta keda kansá, anto nan ta neglishá e binimentu di training. Tin bia bo ta hasta tende tende ke bo no ta paga mi pa mi train òf bo no ta paga mi pa mi hunga bala. Anto esei ta yammer, anto ke purba motivá nan ku mira ku E parti di dibertishon di un deporte, anto kompañá ku un kompetensia, e ta bal la pena pa bo hasi sakrifisio i asistí na training si bo ke mira resultado. Atrobe, si ta partisipá bo ke partisipá, e ta bon e ora pa bo keda hunga djasabra, weganan komersial, dibertí, sosialisá den un forma asina i no den un kampionato. Anto. Nos ta Renny, nos ta cuinsa mira e cosnan djasina aki. Nos no por laga un team bay den FFB hunto cu otro e teamnan, caminda un team ta bay perde tin ora nuebe pa nada, dies pa nada. Tin cu cuinsa pone e cosnan cla structura, sea ta bay participa. den teamnan di FFB i ta sòri tambe pa bai training pa laga e golnan ta ménos. Sí, esei sí bo ta mira den un desaroyo den e ekipo di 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 Arriba Peru kompará ku añanan hopi e tur e añanan mas promé ku e e resultadonan no tabata bin dje haltu manera antes dies pa nada, diesun pa nada òf ku tur tim tabata bini kere ku na serka Arriba Peru nan ta tene lanta. Bo ta mira si ku bo ta tin ku batayá kontra e ekipo si pa bo por yega na bo viktoria. I ta tin weganan ku a kaba. Segun mi a wega e skor di mas altu ku nos a pèrdè e aña aki ta ta ku skor di seis pa nada òf ta 6-1, mi no ta kòrda presis. Segun mi 6-1 e wega kaba. E otronan tabata ta hopi dje weganan tabata ta hopi pèrtá i tabata tin Weganan kaminda ku Arriba Peru ta esun ka sali bai dilanti tambe den e markador. I esei ta nifiká ku tòg tabata tin sierto adelantonan pa loke ta trata e ekipo. Nos ta tin aki aya un tiki problema interno ku hugador, por ehèmpel falta di keeper, falta di delantero i I mirando kon tambe e manera ku e sistema di pa bo por akirí hungador ta awor e ke reglanan ku nan ta usa, e ta bira hopi difísil pa un ekipo manera Arriba Peru ku ta drai hopi riba hungadornan latino ku ta bin. Pasobra dado momento den e asuntu di covid, kiba ta taña bo tin hungadornan nobo ku a bini Ku ta inskribí den ekipo, pero dor ku traspaso a sera, bo no por usa nan. Anto e konsekuensia tabata ta ku tin hungadónan ku tin kontraktnan òf nan tin nan pèrmitnan di trabou ku tambe ta vense, anto nan tin ku regresá bèk, anto bo no por usa, bo no tin sufisiente hungador mas. Anto esei tabata ta un debilidat ku tin den e tim i kisas ku mester wak den futuro kon pa nos regla e parti ei. Kiko ta e planesnan pa e siguiente kampionato? Bon, e planesnan p'e siguiente campeonatonan ta di atrobe awor aki di sinta hunto cu dirigentenan, hunto cu hungadornan y y plantea un idea nobo of cerca e hungadornan kico nan kico ta nan echt nan deseo pa ta forma parti dje ekipo y duna mihor prestacion den un campeonato. Atrobe, si bo no ta train, bo no ta bo no por yega caminda bo ke yega. Mi ta kere nos tur tin aspiracion pa bira campeon un dia, anto pa bo bira campeon bo tin cu haci sacrificio, bo tin cu lucha, bo tin cu soda, anto pa al final bo mira e resultado. Mi ta kere cu awor aki, ayera nos a hunga nos ultimo partido, pa espera awor aki pa e campeonato nobo cuminsa y tin un tempo, espacio. Sigur den e un luna aki ku tin e parti dje weganan ku ta bai hunga pa final ku tur esei, nos reflekshoná bini huntu anto wak kon ta sigui ku e ekipo si ta bai sigui komo un ekipo ku ta bai kompetí den e kompetensia òf kiko ta e otro stap ku e ekipo Arriba Peru lo tin bai hasi. Mi tin un ultimo pregunta pa pa Renny. Renny. Am, Kon Renny ta mira e wega di dia sinku di sètèmber ku ta e. Esun ta wega di Estrellas Kontra Vespo i esun di djadumingu Real Rincon kontra Atletico Flamingo. Bon, Kaya kuater. Bon, nos mira ku djabièrnè mañan tambe tin un partido tambe ku ta interesante. Pasobra nos ta hungando dos playoff. Bo tin mañan bo tin Uruguay y Juventus ku tin ku saka e otro un ganador ku tin ku sigui. Anto djadumingu bo tin e partido di Vespo kontra Estrella kual ta Estrella kaba na prome luga. Nan a bai ku e trofeo òf e platio di plata ku FFB a organisa i bo tin un Vespo ku tambe a terminá na di dos lugá, dado momento e tabata ta na promé lugá tambe. E dos ekiponan aki, i mi ta mi mi menshoná tantu Real Rincon tambe serka, tabata tres ekipo ku sigur durante di kampionato, dado momento bo ta tin Atletico Flamingo tambe, ku ta kuater ekipo sigur ku durante kampionato a Dominá kampionato ta invicto y nos ta yegando awor aki djadumingu entre Vespo ku Estrella ku ta dos ekipo ku ta invicto. Estrella na prome luga, Vespo na di dos luga, segun mi tur dos tin e mesun kantidat di punto, a kaba kampionato ku e mesun kantidat di punto y Estrella pa averahe di gol ta na prome luga. Di parti di nos tin Prem ta train ekipo di Vespo aktualmente. Di otro banda nos tin Obi Winklar. ku ta train ekipo di Estrella. Tur dos ta gran futbolistanan den nan tempu. Tur dos, sigur Obi ta un di e coachnan ku e ultimo añanan a sobresalí ora ku e tabata ta huntu ku Real Rincon. Sigur mi ta e e e coach tambe ku a kaba ku Real Rincon na promé lugá. Anto el a sali for di Real Rincon bai Estrella, anto mi ke el a bai ku e kopa tambe di promé lugá. Pasobra el a bai, anto el a hasi Estrella pone Estrella kaba na promé lugá. Tin ora e ta hasi un tiki doló serka e hendenan di Rincon, mi mes tambe ta rinconero, pero ta asina ta. Di otro banda bo tin un Prem ku tambe huntu ku un Vespo ku hungadornan hoben, hopi velosidat. Bo tin un Papa Isenia ku ta un hungador abil riba tereno. Ke men e sigur pa ku mirando ku ta prome partido di playoff entre e number un ku e number dos, nos tin ku bai spera sigur un tremendo futbol. Meskos ku tabata tin e ultimo wega entre Real Rincon i Estrella tambe ku tabata un tremendo partido i mi ta kere ku sigur e fanatikonan di futbòl lo bai disfrutá di tremendo futbòl djadumingu aki. Ke men di e kantidat di personanan ku stadion ta tuma, ke men esunnan ku ke bai stadion pa wak e wega buska bo karchi trempan anto e sobranan por sigui sigur e transmishon via di Bos di Boneiru 94.7 kaminda nos ta nos mes. Nos nos a papia di tres ekipo pero nos falta Atletico Flamingo. Nos Sí. no a papia di Atletico. Bon, Atletico Flamingo expectivanan tabata ta grandi cerca Atletico Flamingo tambe y sigur den e playoff di cuater um, bo tin Real Rincon, bo tin Estrella, bo tin um, Vespo y bo tin Atletico Flamingo. As- Atletico Flamingo a tambalea un rato den um, e ultimo partidonan di campeonato. Caminda cu nan a perde, nan a perde, nan a perde algun hungadornan clave di nan ekipo. Y tin ca bay Hulanda, bo tin un Pretin ca bay biba Hulanda, bo tin un Jermaine Winster cu ta lecciona, bo ta, nan ta tin algun hungadornan ca bay cu vacacion. Y awor aki algun hungadornan a bin bek pa aclupa den e ekipo bek. Y nos ta spera cu di Atletico Flamingo sigur. Atletico Flamingo manera nan ta bisa Flamingo candela den pipa e Flamingonan ta bula mi ta kere nan lo tambe ta un di ekiponan hopi fuerte den e playoff aki y nos no por bisa ami a mira tur e cuater ekiponan aki durante henter campeonato Erika mi ta risca bisa ku mi no a mira un ekipo dominante manera antes bo tabata haña un Real Rincon ku tabata dominá henter un kampeonato ku for di day one bo por bisa ta Real Rincon ta bai bira kampeon. Awor aki ora bo mira kon e tabla di posishon a kaba ku kasi tres ekipo pegá riba otro riba e tabla Y un Flamingo cu aki en aya door di nan perde un par di hungador den pitu den parti final. Awor aki algun hungador a bini cerca bek a club. Bonita bay mira un playoff hopi perta cerca tur e cuater equiponan aki. Ke men nos no por bisa fe djawe ken ta e favorito pa bay cu e campeon di Boneiru. Renny, danki pa e informashonnan. Mirando ku bo a komprometé bo mes pa awor ku kos a bira kayente kayente den Kaye Kuater ku bo lo tei pa duna mayoria informashonnan durante di siman pa nos. Nos ta sigui rápidamente pasobra Renny ta keda den studio pa informashonnan internashonal. Weganan eliminatorio awe Sur Amerika. Bolivia kontra Colombia pa tres or djatardi. Ecuador Paraguay cuator. Venezuela Argentina shetor. Chile Brasil ochor. Peru Uruguay ochor. Weganan eliminatorio pa awe Concacaf. Canada contra Honduras shetor. Panama Costa Rica ochor. Mexico Jamaica shetor. Salvador Merca sinku pasa di nuebe. Weganan eliminatorio pa UEFA pa awe. Hungria kontra Inglatera un ora i 45. Tur e sobranan ku mi sigui menshoná tur ta hunga un ora i 45. Islandia, Romania un ora i 45. Italia kontra Bulgaria un ora i 45. Polonia, Albania, un ora i 45. Sweden kontra Spaña, un wega hopi duru e wega aki lo bai ta awe un ora i 45. Estonia kontra Bèlgika, un ora i 45. Tambe nos tin resultadonan di weganan di UEFA di ayera. Esakinan ta weganan eliminatorio pa Mundial Qatar 2022. Resultado, Weganan di Kazatan kontra Urkrania 2-2, Austria 2, Moldova 2, Luxemburgo 2, Azerbaijan 1, Fransia 1, Bosnia 1, Hersenbayan, Rusia 0, Kroasia 0, Malta 3, Chipre 0, Letonia 3, Gilbartan 1, Israel 4, Faroe Islands 0, Turkia 2, Montenegro 2, Noruega 1, Hulanda 1, Portugal 2, Irlanda 1, Denemarka 2, Scotland 0, Eslovenia 1, Eslovakia 1. Tambe nos tin pa Feliciano su ruman Cristiano Rolando, primo di Feliciano, ruman di Feliciano, ta konvertí su mes den máksimo goleador den futbòl. E selekshon ku 101 gol riba su nòmber. E selekshon di Portugal. Selekshon di Portugal. Feliciano t'ei? No. Ke men Portugal no ta konta? Klaro ku ta konta. Bon, Erika, mi tin bisa bo den e wega djayera di Portugal i Irlanda, Cristiano Ronaldo ta esun ku a skore e dos golnan pa Portugal gana i esei a kombertí el tambe ku el a bira e hungador ku tin mas tantu gol den e selekshon di tur tempu di Portugal. El a ku 111 gol riba su nòmber. Den e otro un partido, un partido tambe interesante kendenan ku ta sirgi na Boneiru sigur Hulanda den ku a enfrentá e ekipo di Noruega. Einan bo tin e hungador ku su nòmber ta hopi den publisidat último añanan, un tremendo hungador hóben, ta e hungador Haaland, ta esun ku a skor pa ekipo di Norway i ta den despues e ekipo di Hulanda pa via di Klaassen a skor e gol di empate i esei ta pone ku awor aki tantu Norway ku Hulanda tin shete punto den nan grupo i bo tin e ekipo di Turkeya ku ta na prome luga den e grupo di Hulanda brigando pa yegando pa klasifiká pa e mundial di Qatar 2022. Danki Renny. Nos ta sigui ku beisbòlnan di Grandes Liga, Cardenales sinku, Reds kuater, Rockies nuebe, Rangers sinku, Diamondback ocho, Padres tres, Mariners unu, Astros sero, Reds 12, Cardenales dos, Blue Jays sinku, Orioles kuater, Yankees kuater, Angels unu, Red Sox tres, Rays dos, Tigres ocho, Oakland seis, Cubs tres, Twins sero, Indians sinku, Royals tres, White Sox seis, Pirates tres, Piratas. Brua, Brua, Brewers sinku, Brewers sinku, Giants dos. Dodgers kuater, Atlanta tres. Phillips Nacional Marlins kontra Mets. Weganan ku a keda posponé pa motibu di awaseru. Tambe nos tin den Liga Amerikano, Standing Divishon Oost, Tampa Bay shete wega riba Yankees. Tambe nuebe wega riba Boston. Den Divishon Sentral, Chicago White Sox ta mantené dies di ventaha riba Cleveland Angels. Den Divishon West, Houston sinku wega riba Oakland. Liga Nashonal, Atlanta dos wega riba Phoenix. Divishon Sentral, Milwaukee dies wega i mei riba Reds. Divishon West, Dodgers a pasa bai punta. punta, mei punta, wega riba San Francisco. Renny, nos ta pidi Renny ku Renny por informá algu mas tokante di nos rèflinan ku a fluit e partidonan durante weganan normal di Federashon di Futbòl Boneriano i kon tambe e tereno ta te ku e dia djayera ora ku Peru a hunga. Bon. Algu di esei. Ya, normalmente ami no ta e decisionnan di referee con e e perform di e arbitonan ta. Nos tende na lia? Mi tin Ivy Serous. Ok, nos bai pa Ivy. Oyente bo ta na lia? Erika, un bon tardi. Bon tardi meneer I tambe Serous. bon tardi tambe na Feliciano i tambe bon tardi na Randy. Winkler. Erika, hopi bon. Mi ta felicita bo pasobra locual cu bo ta haci na lugar di woti, bo ta haci algo hopi bon. Mi no ta gaña bo. Bo ta bisa tur locual deporte di un manera profesional. Danki. Formal y tambe mi kier a bisa Feliciano cu bo stem y tambe mi ta mira bo tambe aki 9000 kilometer leu for di Boneiru mi ta mira bosnan loud and clear esi limpi limpi Fabien Feliciano y tambe Erika Fabien, pa bo e sistema ku bo ta hiba e deporte. Anto un kos si ku mi kier a bisa Randy Winklar, ku Atletico Tera Kora no ta baha kabes pa Ariba Peru. Pasobra mi sa ku Randy ta DT di Ariba Peru. I nan a bini a la goma ayera. Pero ATC den un manera magistral a demostrá ku na tiramento i finale nan ta mas profesional ku Ariba Peru. Erika sigui asina batende anto bisa Randy pa mi ATC bo no por a gané pasobra nos a gana bo den promé wega kaba. Masha danki. Danki di por a yama, pero mi no por bisa nada dor ey banda mi ta neutral. No danki Ibi, pabien. Ariba Peru a demostra ku bo no ta bin ganele fásil si, pasobra tabatin aki aya papia ku ATC lo a bin pa golia Ariba Peru. Anto esei no tabata ta e kaso ayera. Mi ta proud ku e muchanan di ATC. Pa Ibis Rosa, mi yu homber tambe ta miembro di ekipo di ATC hungador, e ta ta riba banki, ayer el a wordo yama pa e tambe ta riba banki, mi tambe ta ansioso pa mira un dia e e debuta ku ekipo mayor di ekipo di ATC. I pabia na ATC ku nan viktoria di ayera, esei ta un pinalti mester a disidi e partido i asina ku ATC por a sigui. Pero Renny bo no ta gan'el e fásil si. Esei mi por bisa Ibi. Biniendo bek riba e parti di arbitrahe ku bo puntra mi Erika, normalmente ami ta mira futbòl den su totalidat ku tur hende ta hasiendo nan esfuerso i sakrifisio pa nos por tin un kampeonato, pa nos kampeonato por drei na un nivel apsetabel pa nos oyente, pa e fanátikonan di futbòl. Aki aya aserka e árbitonan tin kos pa drecha. Por ta parti di entrenamentu òf kursonan i pa nan perfekshoná nan mes, pa nan ta muchu mas skèrpi riba sierto hugadanan ku ta tuma lugá. Nan tin ku kòrda ku awendia tur hende ta mira e imágennan di e partidonan i hugadanan ku ta wòrdu tumá pasobra Bos di Boneiru tin su imágennan ku ta ofresé tur tur oyente, tur televidente pa nan mira i. E fanátiko ta kuestioná sierto hugadanan basá riba ora ku nan bai wak ripitishon di e hugadanan. Anto esei mi ta kere ku e árbitonan tambe lo ta hasi uso di dje pa bai wak nan prestashon via di e despues di e partido ora nan ta sigui nos riba nos e partidonan ku nos pasa nan tambe ta bai wak kaminda nan a kometé kisas un pitaso dudoso i pa nan por bai perfekshoná riba dje. Pa asuntu pa loke ta trata di e parti di e tereno di stadion, mi ta kere a yega tempu awor si ku mester kuminsá traha un tiki mas pa hasi nos stadion, nos stadion nashonal un tiki muchu mas un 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 lugar kaminda ku bo por Kon ta bisa? Bo por ofresé na bo komunidat i tambe na eksterior. Tin hopi kos ku mester drecha na stadion, hopi lus, e lusnan ta hopi dòf. Mi por bisa ami tin bia, ya, kiko mi ta hasi riba un tereno di bala sinkuenta aña den mucha ta hungando, pero mi a hunga un par di partido kaminda ku E anochi ora bo ta un anochi e wo e wowo a bai un poko atras a pone el esine anto ke lusnan ku tin einan ta bira un tiki dificil pa bo por duna algu na e hobennan ya bo no tin mester ta riba tereno e ora pero djis mi ke ilustra e situacion kon e situacion di lus ta e lusnan ta hopi dof ora bo ta riba tereno bo ta mira manera un kuater sinku sombra rond di bo ku ta bo mes anto bo ta kere ku ta un hungador tin den bo den bo banda ke mester ta un ilustrashon ku e lusnan tin ku wòrdu kambiá i aki nana sa ku ta gobièrnu òf ta ken nan mester hasi kaso òf pone tur ku tin pa drecha e stadion ponel en un manera optimal, un manera profesional pa bo por haci bo parti deporte, tanto futbol y como atletiek loke e stadion ta ofrece. E tereno tambe masha tempo nos a tende cu e casalon tin cu wordo cambia y mi ta kere tambe mester traha duro pa yega pa cambia e casalon. Scoreboard. Por ehèmpel, hopi hende ta bisa bo ta mira un scorebord riba e pantaya ora ku nos ta transmití, bo ta mira un scorebord bo ta einan a pagá. Mi a komprendé ku te waya tin kòrtá un kaminda nèt. Kuantu ta tuma pa un elektrisièn buska un elektrisièn, un hende ku sa pa yega konektá e waya bèk a ta wak ku e e bòrchi ta funshoná. Pero mas bien e ku e para hopi den awa kisas ku awor e ora bo bai drech'el E aparato lo no ta ni sirbi mas, mester wòrdu kambiá mes. I aki nan a trobe un yamada na e dirigentenan ku ta atendé ku stadion, ku ta gobièrnu òf ta ken sea ke ta, pa tene kuenta ku e partinan aki pone nos stadion bèk di un manera ku nos por ofresé na e e fanátikonan ku ta bishitá stadion pa asina nan bai den un lugá nèchi, limpi, representabel. Ke men di nos ta bai kuinsa nos playoff di kuater, tòg ku e falta di e lus ku ta algu hopi importante momentu ku e hungadónan ta kore riba e vèlt ku no ta reglá i tambe ku ya e scoreboard laga no bisa ku tur tur partido awor pa pasa dor di esnan ku ta ei na stadion pa kubri e weganan via di Voz di Boneiru ku otro voznan tambe a wòrdu pasá ku tur hende por mira. Pero e lusnan nan lo no kambia nan promé ku kai kuater ki dia sinku di sètèmber. Laga nos, ami ta kere Erika, laga nos no no bai pensa ke ta bai no ta bai sosodé. Pero ta djis pa ilustra wak kon nos yega na un playoff di kuater. Un playoff, un kampionato, e por ta próksimo kampionato tambe. E efecto di e lusnan ei, e lusnan ei a bira hopi dof den stadion. Bo ta mir'el tambe, tin mayoria dje peranan ta kima. No ta responsabel pa bo laga, laga nos considera nos deporte di futbol e deporte rey, e deporte madre na Boneiru, caminda cu bo tin mas deportista ta practica deporte, anto ku tin ku un abou di para e lus di e forma aki. E no ta responsabel i e no ta un bon desaroyo tampoko pa un deporte. Segun mi, un reunion mester tuma lugá ayera tòg? Sí, ayera ta di un reunion di. Boneriano. Sí. Anto, e kuater ekiponan ku ta bai den kaya kuater awor aki, nan a aseptá tòg pa bai hunga ku e lus no ta sufisiente bon pa hunga riba e tereno? Mi no tin informashon kiko a wòrdu papiá den e reunion djayera. Um, esei mi ta kere di parti di Federacion di Futbol Boneriano ta esunnan mas yamá, den kaso ki Luti Balentin ku ta presidente, lo ta mas yamá pa splika kiko lo a bai den reunion òf kisas ekiponan, manera bo tin un Alipio Gulu ku semper sa yama den e programa papia over kon reunionnan a desaroyá i ki topikonan a atendé. Ta Alipio ta yama aki tambe mi ta kere pa bai splika. Oyente bo ta na liña? Sí, e weganan ta tuma normalmente den stadion. Bon tardi, Alipio. Sí, Alipio bo ta na liña. Sí, bon tardi tur hende den. Bon Sí, tardi. e weganan ta sigui normal ahí ba televishon rato. Awor sí, nos no a papia tokante e lusnan, pero e segun mi e pernanan no ta kimá. Pasobra tin bia ora ku nos ta train den stadion riba djamars, di repente e lusnan, sierto lusnan ku ta ku ta pagá, di repente bo ta mira e lusnan ta sende. Ke men ainan tin un señal lo den e masnan lo tin algun sluiting. Anto esei ta kousa ku e pe e lusnan no ta sende na na momento di e weganan. Anto esei mi por bisa na e momento aki. Ke men alipio bo ke bisa ku mas o menos los kontak tin riba e peranan? Sea ku ta los kontak tin riba e peranan i segun ami den e master te abou mi sa mira tin biaha hendenan sa algin a habri aibònan. Ai bo tin algun kos tambe ku nan sa tof den dje, anto por ta ai den tin e problema kosnan lo por por a kima. Ok, Alipio, bo por splika nos mas o menos kon e desaroyo dje reunion ku FFB tabata tin ayer ai riba ki topiko asina el a e reunion a desaroyá? Ami personalmente lo mi ke papia over di e reunion di ayer anochi na na radio y television, pasobra e reunion di ayer anochi nos tin haci mas lihe como posibel lubida e reunion a bay hopi hopi bruha y tin diferente biaha cu mi a intermedia pa calma enan y pa pone tanto e presidente na ordo y e personanan cu ta hiba palabra. Kaminda mi a bin ku un sistema laga e hende ku nan ku a yama reunion laga nan pa kaba papia promé, anto un jufrou ku ta na mesa di FB tabata hasi notashon tokante di e preguntanan i despues ora ku e hendenan ku a kaba puntra e preguntanan anto e presidente tabata kontestá e preguntanan uno pa uno i e reunion a kaba a kaba e ora ei. Ei, pero Alipio, ei riba ki topiko e reunion a bai? Ki kua ta e topikonan ku a wòrdu atendé den e reunion? E reunion a bai over di maneho di direktiva di AVB. Ke men ku otro otro palabra maneho bo ta bai riba tur angulo, tur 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 topiko. Anto te asta a yega kaminda ku a bini ku moshon, ma pero e moshon no a bai dor. A skòrse e reunion pa papia riba dje, despues e reunion wòrdu habrí, anto ora lo a keda pa yama un otro reunion pa bini ku e moshon, si e moshon bini dor. E moshon por ta di deskonfiansa den e direktiva? Pa baha e direktiva. Ori. Ewel despues nos lo bai tende mas con e desaroyo di e reunion e a tuma lugar. Un pregunta Alipio, um, bo ta di Juventus, Juventus ta den e parti di eliminatorio tambe ta participa hunto cu e buelta di cuater tambe cu ta tumando lugar. Ki ta expectivanan cu tin cerca Juventus pa cu e, laat nos bisa, Copa FFB, esun cu Juventus ta participa den dje? Na esun ku a henter e kampeonato mes ku Juventus a dragi kaminda ku nos a bai pa nos demostrá pa nos partisipá den e kampeonato. Anto na momento ora ku yega dje leu pasobra den e momento aki nos ta bezig pa reorganisá Juventus pa bini den e kampeonato ku lo probablemente lo tin bai kuminsá òktober. Pero la no spera ke kuminsá bai kuminsá òktober, pero tur kos mester keda kla promé ku e kampeonato kuminsá. Pero nos ta bezig awor aki pa reorganisá Juventus. Pero den e parti di e e e playoff ku ta hungando awor aki, ki ta espektivanan pa Juventus den e playoff? Pa Juventus nos ta bai pa pa demostrá ku nos ta ei i nos ta bai pa demostrá pa hunga bala i nos ta bai pa kumpli ku nos debernan. I mañan ta kontra Uruguay. I mané mané semper tur ekipo a bai pa nan gana i ta meskos tambe Juvent a bai pa gana pa saka tres punto pa pa nos ta den e e Kopa FB. Esei ta konta n'e momentonan aki. Ok, danki Alipio, nos ta yegando n'e parti final. Danki pa bo kontribushon den e programa i despues nos lo tende kon e e e reunion a desaroyá ayera. Ok, masha masha danki a un banda bon ku Erika por invita e dos ekiponan ku a pidi pa e reunion ta esei ta di parti Vitesse i di parti di Estrella. E dos ekiponan ei a pidi pa pa bin ke e reunion ayer anochi. Danki Alipio. Danki, ayo. Ayo. Esei ta un bon idea pa invita e dos ekiponan ku a pidi reunion. Nos lo sòri hasié. Tambe paso di mes Renny a pone su mes disponibel pa ta ei huntu ku nos tur e dianan di futbòl, ya e por sigui amplia huntu ku ami pa pa tur kos por bai bon. Mirando ku nos a papia asina tantu, ta tin asina tantu informashon, ora a bai laga nos, nos ta yama danki na Renny ku a bin den studio serka nos i tambe Erika i Feliciano i Renny ta dispidi di boso i ta konta ku boso sintonia mayan ku Dios ke. Te mayan, ayo! Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stock. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un prijs spesial den stock. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga, por swipe a mi ta safe. Mi ta chepe, tur caminda. No tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. siman aki descuento riba tur muebles di baño. Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi. Bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps dos di september. Awe nos tin placer di tin cerca nos presidente di Fundacion Academia di Papiamentu y cu su invitado, e ta bay introduci su mes ta ken. Y nos ta bay combersa riba un deseo cu tin basta tempo tabata desaroyando pa yega na un maneho di idioma den cual natural Papiamentu tin su rol tambe pa asina dun'e su lugar ke mester den nos comunidad. Cerca nos tin ta Elsmarie Beukeboom, cu ta e presidente di Fundacion Academia di Papiamentu, hunto cune Erik Meijts. Erik Meijts, si. Elsmarie, laga nos cuminsa cu bo un deseo largo, hopi tempo, pero por fin e ta cuminsa mira luz. Corecto, corecto, Nochi. Bon tardi na na tur hende y boso tambe danki pa oportunidad pa asina nos por trece luz y splica kico ta pasando cu Papiamentu. Manera ku bo a bisa anochi for di ora ku nos a bin ku e kambio di konstitushon nos di Akademia Papiamentu a bin realisá ku papiamentu manera ke tabata reglá den Antia no tabata asina. Anto a kuminsá inventarisá kiko nos mester na Boneiru pa nos por yega na un nivel di protekshon di papiamentu. I Un di e kosnan, ora ku tempu ta pasa, anto bo ta bo ta kana bati na porta, bati na porta, anto Nolly Juliana semper ta bisa mi, Elsmarie, pero bo bati na porta di OCW, pasobra ku gobièrnu di Boneiru mes no ta un plan di maneho. Si gobièrnu di Boneiru no bisa kiko ta su plan pa idioma, maneho di idioma riba su isla, OCW no por sigui. Ministerio por funciona. No, en, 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 en por, en, nan, nan mester sincronisa cu otro. Pero nos tur conoce historia den principio ey con gobiernonan tabata keda cay bole lanta, bole lanta, otro, otro ta bole bin, otro bole bay, cu ningun diputado no a sinta suficiente largo, tur ta tin e, e, um, Bon deseo. e gana pa, pa traha si, pa papiamento, pero nan no sinta suficiente largo. Mi ta corda cu um, Diputado Benito Dirks tabata na na Leeuwarden ora ku gobierno a kai. Sí. El a bai ayanan riba invitashon di diputado Pupius pa el a bai papia tokante di kon nan ta maneha e idioma Fries ku tambe ta un idioma protehá den den idioma minoritario i protehá den Hulanda. Pues e diputado ku si ku a sinta sufisiente largo, diputado Nina Den Heyer, i foi ora ku el a drenta tin si dos periodo ku nos a bole bai bati na su porta i bis'é kiko ta e kosnan ku falta ainda pa regla papiamentu. El a kohe e papiamentu tene. Anto tika parti akademia papiamentu nos a splika tur semper ku e plan di maneho ta super importante pa e por pa gobièrnu por tin. Anto e gobierno di Boneiru a base di un terms of reference, un termino di un nota di referencia a contrata Academia Papiamentu pa ehecuta e bin cu un plan di maneho. Natural nos no ta experto pa plan di maneho, locual cu e terms of reference tambe deliña den dje ta cu e mester tin un subasta y e ora nos a acerca diferente instituto y organisacionnan experto den asunto di lingüistica y a sali afó esun cu a e e comision di seleccion. A selektá e trio ku nos ta trahando kuné awor aki, ku ta Nick Varaklas di Puerto Rico, Universidat di Puerto Rico, Ellen Kester, Ellen Petra Kester di Universidat di Utrecht i Erik Meijts ta di Universidat di Aruba. E ta akinan, e por splika mas background di e tres ekspertonan aki den idioma. E plan di maneho no ta pontene nos bisa plan di maneho di papiamentu, si nos ta bisa un plan di maneho di idioma, pasobra ku nos ta solamente papiamentu ta dominá na Boneiru. Nos tin kuater idioma ku ta dominá riba e isla aki i nan tur nan mester wak nan ròl i nan lugá den e plan di maneho. Ok. Bon, Mi ta pasa palabra pa Eric pa splika un tiki background kiko boso kompania of instituto ta hasi riba e tereno aki. Ok, masha danki pa e palabra, masha danki pa e oportunidat. Dus, dus nos ta un team di tres persona, nos di, no ta di tres instituto. I hunto nos a traha antes riba otro proyectonan similar eigenlijk. Anto e background di e hende ta ku Nick Faraclas ta un linguistico di Puerto Rico, e ta traha pa Universidad di Puerto Rico, pero antes e a hasi Investigashon riba maneho di idioma den situashonnan multilingual na West Afrika, Nigeria, na Papua New Guinea, na Honduras, pero tambe awor den manera e dies aña pasá, dies sinku aña pasá e a traha den Pasífiko, Vanuatu, ku ta un teritorio ku 107 idioma, 600.000 hende. Dus e ta traha hunto ku e populashon pa traha un plan di maneho inklusivo pa Vanuatu. I desde hopi tempu kaba, aña 2002 mi ta kere, e a traha den islanan ABC i despues di 2004 nos a traha hunto. Ellen Petra Kester ta otro persona envolví di Universidat di Utrecht i e ta duna les na Universidat di Kòrsou tambe, mesun manera ku Nick Faraclas by the way. I Ellen Petra Kester ta un profesora di spañol na Universidat di Utrecht. I e hasi hopi investigashon tokante idioma i atitude, idioma i identidat den e islanan ABC. I mi background, mi ta un sociolinguisto, Universidad di Aruba, pero mi tambe tin afiliashon ku Universidad di Antwerpen i Universidad di Belgika. I mi background ta mas tanto ku ku mi ta wak pa idioma i lei, idioma i maneho, idioma i desaroyo socio-economico. I mi hasi esei na Belgika, Vlaanderen, pero mi hasi e tambe na Zuid Afrika i na Aruba. I hunto ku Ellen Petra i Nick mi a tambe traha riba e plan di maneho pa idioma pa Sint Eustatius na añanan 2012, 2013. Nos rekomendashon ei a wòrdu akseptá i implementá. I despues nos a tambe traha riba un buk hunto, un publikashon riba e metodo ku nos a sigui aka, kual ta aya, sorry, kual ta community based research, anto envolvimente máksimo di e komunidat den e investigashon manera un base pa pa eigenlijk ta e vos di e populashon, di e komunidat den e maneho mes. Oké. Awor, si mi si mi skucha bon, bosan bosan área di investigashon ta amplio. Ja. En ta konsentrá riba un idioma so. Ki relashon e ta bai tin si awero, laga nos bisa ku henter awedor bo ta lingwista sosiolingwístika, ki man ki relashon e ta bai tin ku henter e uso di e idiomanan ku lo mester usa den e komunidat riba tereno ekonómiko, hurídiko, enseñansa, no Rob, ta tur. Ja. Oké. Kon bo ta bai shift? Danki pa e pregunta ei. Pasei ta e pregunta ku hende no ta pone pa e, pero e ta e pregunta klave. Correcto. Pasei e ora nos ta papia di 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 multilinguismo, un situashon multilingual, nos mester wak di kon manera nos por akomodá hende ku diferente idioma. I e maneho normalmente ta enfoke riba un idioma, kual ta e idioma mas importante i e otronan ta pa apoya. Correcto. E realidat di Boneiru ta diferente. E realidat di Boneiru ta ku tin kuater idiomanan ku ta ku ta hunga un un rol klave, un tin un posishon klave i mester desaroyá un maneho kual ta e mas inklusivo posibel. Awor aki mi tin ku bisa ku Inklusivo, inklusividat maksimal ta ta bin ku un presio. Un presio di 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 invershon di plaka, pero tambe un invershon di e mentalidat di hende. Dus e ora ku nos a traha ku esaki nos mester haya e invershon di e komunidat. I p'esei nos ta involví e komunidat máksimo. Mi no por splika kon e plan di maneho ta bai paresé na final. No, Pasobra claro, promé claro. nos mester hasi investigashon, etcétera, klaro. Pero kua ta duidelijk ta ku pa hulandes, pa ingles, pa spañol tin sentronan grandi kaba, tin apoyo grandi kaba. Dus e idioma klave den e plan di maneho ta papiamentu. I e e e e fasilitashon of kon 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 pa yama pa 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 Enfatisá e rol di papiamentu den e komunidat i pa apoyá e rol di den e komunidat, pero tambe pa ayudá i duna apoyo pa esunnan kual ta papia papiamentu manera nan idioma materna, esei ta hopi importante den e Bo situashon tin, aki. Mesora, bo tin un referensia di kualkier lugá, sea ku e profèser, kolega di bo hasi esun den Pasífiko, ku por mustra un identifikashon ku e situashon na Boneiru? Wel, eigenlijk awor aki e ta leuk ku e realidat ta ku ful e mundu ta multilingual. Pero e ideologia ta monolingual. Dus eigenlijk ful e mundo ta nos ehemplo. Pero lokual nos ta hasi aki na Boneiru ta basta úniko pasei e mayoridat di di maneho di idioma ta enfoke riba Of sea ingles, of sea hulandes, of sea franses. Spañol? Spañol. I e kambio ku nos por trese aki ta pa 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 traha un plan di maneho ku ta ègt integrá idiomanan di e hende. Tin lugánan unda na unda plannan di maneho a wòrdu traha kaba. Un ehemplo ta Zuid-Afrika. Zuid-Afrika tin diesdos idiomanan. Kua ta den e konstitushon di Zuid-Afrika. Nan ta, oké, dat ta legal. I nan a traha ku e situashon, klaro, ku tin ingles i afrikaans, kua ta idiomanan fuerte den den e komunidat ei. Pero tambe tin e konsepto di historically disadvantaged languages, idiomanan kua ta wòrdu disavantahá histórikamente. I e habladornan, e hende kua ta papia e idiomanan ei. I mi ta mi ta wak un similaridat ei ku ta un posibilidat pa ègt yega na un punto ku nos ta inkluí papiamentu for di e punto di vista di un historically disadvantaged language den den e plan di maneho. Dikon mi hasi e pregunta? Pasobra papiamentu su su posishon ke tin ku ta un dje idiomanan kriyo kriolo Krioyo. krioyo a pasa un desaroyo hopi fuerte a traves di su historia. Anke e ta desventaha den pa loke ta trata uso na skol, pero e komunidat a karg'é te ku awe, el a sobreviví i asta e ta ekspandé su mes. Entonces e ta e ta e ta eksigí un otro aserkamentu normal, ku ku normal a nos bisa den e sentido ku Pa bo bay dun'é un ròl den nos den nos idioma. Ki mi ke purba di trese dilanti pa mi haña un kòmbersashon ku bo? Di naturalesa nos ta nos ta switch na idiomanan otro ora ku ta kuminí nos den e sentido ekonómiko, si un turista yega nos ta bai ingles. Ya, asi, bo. Ke men e ta el a bira manera un aktitut di nos. Ke úniko diferensia ku kaminda ku nos mester us'é pa nos desaroyo, nos no ta us'é. Kon boso ta bay incresé den boso investigacion? Poh, esei tin nos interes ful. Ful, ok. E prome kos ta e situacion di papiamentu den e islanan ABC tin atencion ful rond di e mundo. Publicacion tocante idiomanan crioyo, di posicion di idiomanan crioyo den educacion, etcetera, etcetera. Tur ta papia di posicion di papiamentu. Den e sentido di e investigashon ku nos ta hasi awor, nos ta wak kon ta e atitude di hende, di manera di muchanan i di mayornan, di institutonan, di ful e komunidat eigenlijk di e ora ku nan ta papia di idiomanan. I lokual bo ta wak ta eigenlijk masha simpel. Tur rond di mundu bo ta wak e mesun kos. Hulandes no ta wòrdu apresiá. Di un manera positivo den e skolnan pa hopi dor di hopi muchanan. Nan ta sinti e e e hulandes manera un karga riba nan lomba ku ku un peso. Ora ku bo ta papia di ingles nan ta kanta na ingles nan nan ta nan ta nan ta skucha radio na ingles nan ta nan ta papia ingles i nan ta papia papiamentu. Dus tin algo algo kual ta bai robes aya. I lokual ta bai robes ta e e e e manera di posishonamento di e idiomanan. Awor aki tin un konsepto ku ku ta yama language making. I pa tur e idiomanan di kua nos a papia, manera franses, ingles, spañol, hulandes, nan a bai dor di un proseso di apoyo dor di gobiernonan pa traha dikshonario, pa traha un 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 korpus literario, pa traha materialnan pa skol, pa haya respekto den komunidat. Korekto. I esei tabata e idea di unifikashon di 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 paisnan dor di idioma den den e siglonan diesocho, diesnueve, kua ful pasa dor. Papiamentu no a pasa dor di e fase ei, no a haya apoyo histórikamente, pero tòg na mesun tempu tin un grupo grandi di hende kual ta papia papiamentu i kual ta Cual eigenlijk no tin e oportunidad igual di esun cual ta papia otro idiomanan. Pero toch e Bonaireano, e hende di Corsou, e hende di Aruba, nan tur ta acomoda hende, dus tin un aptitud, un atitude, pero tambe e posibilidad di acomoda hende cual ta papia Hulandes, Ingles, etcetera, etcetera. Dus awor hende ta wak mi. Ku mi kabes europeano, hende ta papia hulandes ku mi of ingles. Pasei nan ta kere akomodá. Ja, korekto. I mi ta kere ku aki tempu a bini pa tambe akomodá e hende ku a ta papia papiamentu i duna fasilidat. Oke, nos ta yega riba esei. Dus ora ke ke men ki bosan área di investigashon ta bai ta? Aktitut ta unu? Atitut, e situashon di gruponan vulnerabel i kon nan situashon lingwístiko ta afektá nan posibilidatnan. Tambe e willingness, e boluntat di e hende pa aprendé mas idiomanan. Aprende i i bai door kuné. Pasei mi a bai skol na hulandes, mi a haya mi basis di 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 den mi idioma materno. Natal, si. Si, pero na skol mi a haya hopi les di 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 hulandes. Ortografia, vokabulario, gramatika, etsetera, etsetera, etsetera. I mi ta kere ku ku un di e kosnan ku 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 ta wòrdu pidi di nos tambe ta den e plan di maneho pa traha pathways, maneranan pa yega na un punto ku pa tur hende na Boneiru tin posibilidat di aprendé idiomanan riba un nivel mas haltu, mas haltu, mas haltu. Esunnan pa kual esei a wòrdu desaroyá kaba ta e tres idiomanan Ku ta eksistí kaba. Ku ta pa kual e materialnan ta eksistí kaba. Pero pa papiamentu esei no ta eksistí kaba. Esei tambe ta un área di investigashon. Kiko kon ta bai apoyá Kon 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 bo por apoyá? Kual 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 Literatura. pasonan bo por por bai dor pa apoyá e desaroyo di papiamentu i manera yega na un punto ku nos por bisa oke e kuater idiomanan ku ta wòrdu usá na Boneiru ta e kuater papiamentu, hulandes, ingles i spañol i oportunidat oportunidatnan Pa e hende ku a ta papia e idiomanan ei ta igual. Ok, tur e oportunidat, ok, pa krea e oportunidat. Ja. Awor, pa, natural mi ta magina mi e produkto final lo lo indiká tambe kon bo tin ku stipul'é den lei. Ja. Manera bo a kaba espliká mi di Zuid-Afrika ei ta den e konstitushon. Korekto. Ta magina mi ku den e produkto final tambe lo bin e rekomendashon. Kon tin ku hasi ku nan? Mi ta spera ku nos no ta bai hasi un rekomendashon konstitushonal, pasobra esei ta bai tuma hopi tempu. Oké. Pero e rekomendashon ta bai ta solamente pa pa inkluí den e leinan e pasonan ku mester wòrdu hasi, e apoyo pa e idiomanan i mi ta mi ta hasi análisis di di leinan a base na Aruba tin e lei di di idioma, pero parti di e lei ei ta simbóliko. Bo mester di e simbolonan, pero bo mester tambe di e realidat. E ora ku bo ta kier krea un realidat multilingual Inklusivo, bo mester inkluí ku hende ku diferente idiomanan tin e derechonan di komunikashon den nan idioma i tratamentu dor di e lei, dor di e gobièrnu den nan idiomanan. Sí, des einan mi ke mi ta mi ta mi ta bayendo tambe berdad. Ta nifiká ku ora bo kaba di analisá ku bo krea ku nos nos komunidat ta multilingual ku tur e kuaternan ei, kila bira un derechi di mi mester tin e posibilidat pa mi por us'é tambe. Ya. Esei ta kosta sen. Esei ta kosta sen. Esei ta kosta. I, pero tin algo interesante. Nos ta papia di, di edukashon. Si. Kada aña nos ta manda un grupo di mucha na skol. Korekto. Kada aña ta 250 te ku 320 òf algo muchanan ku a ta bai skol. E ora ku nos no ta duna nan les den nan idioma mes. Nos ta gasta nan tempo pa aprende un otro idioma. Ami a aprende idiomanan manera un idioma stranhero. Stranhero, si. Esei no a kosta mi hopi tempo, p'esei e ta normal. Ora ku bo tin bo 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 idioma maternal. Ora ku bo ta kuminsá ku e idioma di e hende, bo ta gasta ménos tempo. Bo ta spaar plaka, bo ta spaar tijd. I mi ta kere ku invertí e tempo pa traha e materialnan, pa traha metodonan, pa traha oportunidatnan na papiamentu, ta bai spaar tempo di e muchanan. I di manera ei esei ta bale la pena. Esei, esei ta eigenlijk e prijs ku nos tin ku paga pa oportunidat pa e futuro. Oké, ora, ora mi skucha bo papia di inklusivo, mi tin ku komprondé ku nos sistema edukashonal tambe lo haña un tinto multilingual? Wel, ami no sa, esei ta bai ta un desishon pa e Natural, di gobièrnu, gobièrnu, si. etcetera, etcetera. Pero Pero mira for di e punto di bista profeshonal. Di mi punto di bista di profeshonal mi por bisa ku den un komunidat multilingual e ta normal pa haya un skol multilingual. Oké. Anto ora bo bo ta bo ta bo sa lo indiká tambe fe ki edat, fe ki tempu mester kuminsá? Wel, normalmente e ora ku bo tin un skol multilingual den un komunidat. Ta fe ora e kuminsá. Ta fe ora bo Na ta kuater kuminsá. aña. Fe ora bo kuminsá. Ja, korekto. Si. Korekto. I di manera ei e ta un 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 safe zone pa mucha tambe. I bo ta duna chèns igual pa e hende. Pa e hende. Awor aki na nos a disidí di sigui e sistema hulandes, Sí. kual awor a diseñá pa muchanan hulandes na Hulanda kual ta papia hulandes. Sí, korekto. Pero awor nos a pone e mucha boneriano ku ta papia papiamentu den un konteksto papia di papiamentu i di Boneiru den un sistema hulandes traha pa muchanan hulandes. Korekto, sí. I esei ta un misfit. Ja. Esei ta duidelijk. Esei eigenlijk tur hende sa. Sí. Ku un teu ideal. Ja. Ja. Dus, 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 dus bo mester yega mi a tende kaba ku tin un par di inisiativo kaba pa akomodá e, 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 e posibilidat lingwístiko di, di, di muchanan na skol dor solushonnan online solutions riba internet pa nan ku ku tin problemanan ku hulandes. I mi ta spera ku nos por yega hopi mas leu. Oké. Pero esei tin un prijs. Oké. Kua ta e grupo di enfokenan ku boso ta bai? Oké, awor is mi mester splika un tiki di e investigashon mes. Mi ta kere. Dus dus e investigashon mes ta ta bai den tres tanda. Dus dus nos a hasi e tender, nos a presentá nos plan pa Fundashon Akademia Papiamentu. Despues nan ta bisa oké, bosonan por kuminsá. E approach ku nos ta sigui ta bai den tres bishita ku nos ta hasi. E prome ta awor, unda nos ta hasi un rekonosementu ku ku kual problemanan, kual kual opstakulonan stakeholders ta wak. I nos ta papia ku stakeholders manera mas mas tantu gatekeepers, school boards, esunnan di direktivonan tambe den gobièrnu. I nos ta nos ta hasi un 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 inventarisashon di e problemanan ku hende ta wak. Pero tambe di solushonnan ku hende ta wak. I nos ta pidi nan despues of nan ta kier yuda nos set up focus groups, focus group meetings, ku diferente stakeholdernan den komunidat. I esei ta bai pasa dor fin di oktober, dia bintisinko di oktober nos nos ta kuminsá. Nos ta keda aki pa dos siman largo i nos ta bai haya manera un diesinko te ku binti focusgroepnan ku diferente gruponan di kual ta representá diferente sektornan di e komunidat. Esei ta di dos. Esei ta e di dos tanda. Di esaki nos ta traha un rapòrt i hende ta bisa mi tur tempu, oke, dus bo ta filtra informashon i mi no ta gusta bisa filtra, eigentlik nos ta integrá. E diferente punto di bista. Dus bo bo ta bai wak di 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 kon kategorianan nan ta i kon bo por bo por traha un raportahe. Integral. Integral. Despues nos ta bin bek luna di januari pasei nos mester haya tempo pa skirbi e raport ku e resultadonan i nos ta bai presenta e resultadonan i diskuti e resultadonan ku e komunidat. Pa wak si e komunidat por rekonosé e resultadonan. Pasei e risiko ta Tur tempu mi ta konosé Boneiru un tiki. Mi mi a e ta binti aña kaba ku ku mi a bin Boneiru pero mi no konosé, mi no ta konosé e e subtilidatnan No, mi ta den e komprendé, komunidat. si. Dus nos mester chèk esei i despues di esei nos ta traha e plan di maneho i nos ta bai haya un konsepto kaba pa e Fundashon Akademia Papiamentu en. Despues e ta e ta bai door di e e gobierno pa apoya. Pa pa apoya. Pa discuti. Ora boso tin e gruponan di enfoke di e di dos fase ei, con con boso ta selecta? Gruponan economico, riba nan background huridico, por ehempel corte? Nos, nos, nos mester uh, finalisa e, tur e gruponan, pero uh, inderdaad tin uh, manera tin e crèchenan pa e muchanan, tin esunnan cual ta traha den cuido, esey ta un grupo hopi importante, pasey cuido y accesibilidad di cuido ta hopi importante pa hende y uso di idioma den den dje ta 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 fundamental. Um, e, e, e parti di, di, di polis y e justiciële keten, ja. Esey ta hopi importante pa papia cu nan, pero tambe cu, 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 cu tur hende den e sociale sector. Juist. Dus, dus esunnan cual ta echt den e situacionnan cu e hende cual ta, cual ta worden enfrenta cu, cu comunicacion complexo. Bo santa bay haci. Ja. Ora cu ta asina leu, natural nos un poco cana dilanti, pasobra nos no sa ainda kico e resultado, kico ta e E ròl di Fundashon Akadémiko, e rapòrt ku keda kla ei, e kiko kon e relashon ta bai ta ku gobièrnu. Gobièrnu e ta bai bira diskushon ku gobièrnu, e ta bira un maneho ku gobièrnu tin ku akseptá, e tin ku haña verordening, e tin bai Eilandsraad, bo sa no tin un plan ainda. Tur tur esei. Tur esei lo mester sosodé. Sí, tur esei lo mester sosodé. E nan ta haña e e maneho presentá i nan ta bai ya den tur e trayectorio tambe nan ta envolvi. E den e caso aki diputado di cultura ta envolvi den e trayectorio, pues ora cu e ta cla no ta un cos stranhero p'e, e ta na altura di dje. Anto e sa di unda la sali, la sa cu ta pueblo a duna su bos den dje. Y e ora ey ta bay keda pa cana e caminda gubernamental cu ta hibe pa den bestuurscollege, vergaderen, bespreken, acepte, Eilandsraad, caba pa bira, mi ta imagina, mi no mi no sa precies con. No, tra nos no sa, ta den desaroyo ta. Si, pero si, e mester bira un maneho acepta. pa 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 gobierno. Den bosan mente lo yega un momento ku bosan tin un lami yam'e un pilot project kon e ta bai funshoná den praktijk? Pasobra una bes ku e ta kla mi por maginá ku nan ta implement'é breed. Ja. Ta bai bai fula sa kon kon e ta funshoná. Wel implementashon di e di un un maneho ta ta e rol di goberna Di gobierno si natural. Dus dus dus. Wak, mi ta kere ku den e situashon aki nos no por bai pa un pilot. Oké. E investigashon ku nos ta hasi awor ta trese dilanti e vos, e e sentido di e hende di Boneiru. Esei ta e e intenshon. Di manera ei e e ta e e ta masha importante ku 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 nos ta duidelijk ku e ora ku nos ta presentá e maneho pa e gobièrnu, Ku pa e gobièrnu e ta duidelijk ku e ta a base di e vos di e populashon, e komunidat di Boneiru i ku e ta representá lokual e komunidat ta kier. Dus di e manera ei mi no ta kere ku ku un pilot ta un bon idea, pasobra nos tin tantu pilotsnan, nos tin tantu proyektonan ad hoc chikito ku ta echt bula kabes di di hopi hende i lokual mi ta haya for di e Conversacion cu mi a haya te cu awor ta cu hende ta kier un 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 maneho cual ta trece stabilidad, structura integral. Ok. Dus mi ta kere cu haci un pilot y despues evalua y despues bay door, esey ta bay tuma mas tempo. E ta duidelijk cu e situacion aki ta ta merece un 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 cambio. P'esey ta worde pidi pa un maneho di idioma. A base di esaki nos por. Sí, pero pero dor ku mi mes ta sali for di e mundo di edukashon, des primer skol, mi ta visioná na momento ku e maneho ta establesé, ban sali for di e punto di bista positivo ku ta kuater idioma, I a kaba mi ta kuminsá pensa, tende, kon kon mi ta duna spañó na skol? Ja. Kon mi ta duna ingles na skol? Ja. Kon mi ta duna papiamentu na skol? Correct. Dus loke mi ke puntra e ora ei, e e flankerend ondersteunend beleid ta di bosnan òf e ta e ora ora bosnan ta kla lo mester otro grupo mester take over? Dan bosnan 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 trabou ta limitá na inventarisá, trese den den Correct. den den imagen kiko ta biba i te. Ja. Helaas. Esei No, no, ta, mi ta- mi ta pa, pa- pa no awor sa- esei no sa- ta e no sa cuadra di nos tarea. Juist. Pero e no ta manera cu nos, nos pa Bijvoorbeeld educacion basico, tin modelnan caba na Aruba cual ta worde a usa, cual ta eigenlijk e proyecto School Multilingual. Cual ta Tin un na Aruba caba? Si, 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 si. Y Bo por esey. duna un poco mas informacion di esey? Mi ta comprende cu e aña aki, e aña escolar cu a caba, e prome grupo a caba scol secundario. Ja. Cu a cuminsa for di kleuter. Skol básiko, nan ta drenta skol sekundario awor. Nan ta drenta skol sekundario. E nan kaba grupo ocho, no mo di ba. Correct. Dus, dus, dus e prome lift, e prome grupo? grupo a pasa door full e proceso, haya dos pilot schools. Dus na Aruba nos hasi e pilot kaba manera tocante educacion. Y awor nan ta drenta skol sekundario. E Riba resultado mesun liña nan ta sigui. Si. Multilingual tambe den Na sekundario. sekundario e ta na Hulandes. Ah, Awor, oké. ja. Awor. Si. E ora nos ta papia di e proyekto ei, bo bo por wak echt heel duidelijk, hopi duidelijk, ku e muchanan nan kompetensia na Hulandes ta e mesun ku esunnan ku a bai door di E sistema bieu. Sistema bieu. Pero pa rekenen, pa motivashon, pa critical thinking en tur esei, nan ta hasi e hopi mas mihor. Creatividad. Ja, i e ora ku bo ta pidi nan nan sentimento emoshonal, kon nan ta sinti, kon nan ta sinti na skol, nan ta sinti komodo. Skol ta mas dushi ho. Skol ta mas dushi pa nan. Ma komo Ja. Dus e sistema ei ta eksistí kaba. I e sistema ei ta no ta sali for di e punto di vista ku nos mester hasi e mesun kos ku na Hulanda. No, no, mi ta No. E kos ku nos ta hasi ta un tiki straño, pasobra eigenlijk nos ta pone nos muchanan dor di un sistema di skol ku ta pidi mas di nos muchanan na Boneiru, Kòrsou i Aruba ku ta wòrdu pidido for di for di e muchanan na Hulanda. Pasobra eigenlijk e muchanan Boneriano ta ta wòrdu tratá manera un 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 mucha migratorio. Cual ta cual ta papia un otro idioma y cual mester integra den e sociedad cual no ta su sociedad. Ja, si, e ta het contrario di loke mester ta. Si, si. A mi ta bisa dat ta lijkt op Amsterdammertjes cu Rotterdammertjes. Dus, dus, dus di e manera ei e School Multilingual ta echt un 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 proyecto cual ta demostra cu ta posibel I ku ta eksistí kaba. Ja. Dus e spesialismo ta ei kaba den e Karibe. Oké, ke Pero esei no ta nifiká ku lokual nos ta papiando awor ki nadie a ber ku e plan di maneho. No, no, Nos claro a ku no. djis Pero trese dis un idea nos ta un duna. idea Kon kon ku den futuro le por kon le por kon na otro islanan nan ta hasiendo kosnan diferente kaba. Oké, ora mi ta bin bèk na akademia. Bo sa hay un time frame pa presentá e plan di maneho? Ta loke Sí, la kai bisa den aki? den e e kontrakt nan tin un tempu E, I bo sa tambe e tempu, e tempu, e tempu ta, ta December atrasá. 2020 nos mester present'é Atrasá pero nos kaba. haya COVID. E ta atrasá kaba, so december 2020 mester ta kla. Pero e mester a kambia full e, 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 e setup, liña, e sí. liña di, di tempu. I awor aki e ta pa februari 2022 ku nan mester entregá e produkto final, ku e ora ei pa entregá esei na Gobierno di Boneiru. I bo i ku bo bo sa eksperensia bo san ta kere bo san ta alkans'é. Ja, sigur. Bo san ta alkans'é e di hasi tur e inventarisashon nesesario. Si, si Covid no trese No ningun tra obstákulo. parashon meimei dje, te ainda kos ta bayendo bon i nos ta kere ku nos ta bai nos ta bai hal'é. Tantu optimista Ja. si. I e ora ku nos tin e e focusgroepnan, gruponan di enfoke, Cual ta nos ta haci na oktober, november. Nos mester di hopi hende pa bini, pa comparti, comparti, comparti nan sentimento. Dus, dus, dus nos ta bay manda comunidadonan di prensa. Sí. Pa haya prensa di Boneiru tambe, pa, pa, pa haya mas apoyo. Y nos ta bay pone un e-mailadres acá tambe pa hende cual no por asisti den e gruponan di FLP. Cual ta critico di, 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 di locual nos ta haci, cual ta, cual tin preguntanan, cu nan por manda esaki pa nos. Nos oyente. Oyente, bo ta dia. Nochi, bon tardi, bon tardi awe invitadonan. Dal bai. Un tópiko masha interesante ku ta ku ta atraé mi tur bia, ta ta konmové mi pa mi pa mi tende so di dje ora ku nan ta papia di dje. Mi tin un pregunta no. No ta posibel mirando ku nos ta e tres islanan ABC hasiendo e mesun uso di mesun idioma kual ta papiamentu forma manera un instituto anto e instituto ei no tin mester segun ami di hasi masha hopi research pasobra tin di nan ku ta existi kaba manera por ehempel den Europa tin pa mi ta franco of pa mi ta directo. Na Alemania tin unu ku ta siña e muchanan den kuater lenguahe, ke men di tambe ta multilenguahe. Mi mes tin un yu ta bai nan. Algu asina ku ta eksistí kaba, un por un por tres'é den e forma di nos idioma, di nos kultura, anto laga esaki bira eksistente pasobra mi ta di mi ta mi ta den konosementu tambe ku na ke mi lugar aki pa mi no bisa kos robes. Bisa kos e lugar su nomber ta bin. Kiko ta sosode? Na Merka nan ta bezig ku unu kaba na un universidat di New York si mi no ta ekiboká. Pasobra poko di e señora ku ta na kabes di dje tabata na Kòrsou algun aña pasá. Anto nan a bisa nan ta hopi leu kuné ku nan a introdusí el den nan high school. Mind you, esta papiamentu. Ja. Dus mi ta puntra ku si e, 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 na modo di bisa ora mi ta inventá e wiel, ta ku e konsepto ei, anto pone den e tres islanan ku presenta, representante di kada un dje isla ei den e instituto. A kaptá. Dan nos skucha kiko nan ta kontestá. Bon, bon, bon. Akademia Pedagógiko Sí. su baby así. Ta asina ku um, un akademia papiamentu ta uh, riba e lista tambe di kosnan ku mester uh, logra. E aña 2018, segun mi, e Academia Papiamentu a haña e mandato di OCW RCN pa nos ta investigá serka Kòrsou i Aruba nan Nan desaroyo. Nan desaroyo i no i tambe si nan si nan tambe ta sinti e nesesidat di un Academia di Papiamentu, un sistema di traha tur e Tri, kuater gobiernonan huntu, Hulanda tambe natural. Anto e e e e konseho a bai pa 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 OCW bes, pero i e idea ta ta ku lo mester a karg'é i lo mester e mester a bira un un agen un punto punto di agente vast den vierlandenoverleg. Pero na e promé vierlandenoverleg ku a el a subi meso a drenta e asuntu di covid ku a para bira kombersashon kiko ta bai hasi ku skol ku muchanan ku covid etcetera ku el a baha e kandela a baha un poko bai dje pero pa e kontesta na e manera ki ta ku si un akademia di papiamentu pa e tres islanan kuater kuater paisnan so Hulanda tambe ta den. No mester lubidá nunka ku Hulanda tin mas papiadó di papiamentu ku tur e tres islanan huntu i ku nan tambe ta parti di tur e desaroyonan aki. Ok. Oyente bo ta nia? Anda bai kaba. Ok, ke men ta un idea, un proyekto ku ta riba mesa, tin atenshon p'e, natural. Sí, sí, i na i na nivel di di Reino e ta e ta bini dilanti tambe den e akuerdo intergubernamental ku a firma na februari einan entre Ministerio di BZK i Gobièrnu di Boneiru. Tambe e e Akademia di Papiamentu ta den e un di e puntonan di atenshon. E plan di maneho di idioma ku bosan ta hasiendo di Federashon pa Boneiru, e ta eksistí komo plan di maneho na Aruba si kaba? No, nos ta traha un espesialmente pa Boneiru. Ake, Boneiru ta e promé un ku ta bai, Kòrsou ta. No, no, nan tin nan nan plan di maneho, pero Boneiru, esun di Boneiru ta di Boneiru. Mi ta comprende, pero pero es es eigenlijk di mesun situacion. Aruba Aruba tin su taalwet, su taalwetgeving y tin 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 masha Nan ta pais, nan ta pais no. Ma comprende. Oyente bo ta lia. Hallo, bon tardi. Bon tardi. Sí, bon tardi Navidad. Siguiendo e desaroyo di papiamentu pa nan ta crea ya ley, structura pa standardisa e idioma. Ora mi pregunta ta ku e ta bai bira un idioma nashonal. Nashonal ta nifiká un idioma di teritorio di Boneiru. Mas felisitades. Sí, ta idea. No, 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 no ta, no ta na nos pa disidí algu asina. E, e ako aki no tin nada di haber ku nashonalismo di, di nashonalisá papiamentu, papiamentu ta nos idioma materno. E. E ta e idioma ku nos ta papia aki riba nan. E plan di maneho ta un plan pa gobièrnu sa kon e ta atendé ku idiomanan riba e isla. Den kaso aki tin kuater idioma ta lora tur dia. Kasi tur di nos ta papia por lo menos dos sinta tres sinta tur kuater tur dia di ku ku nos ta move riba e isla anto pa gobierno por tin un liña pa e sa kon e ta atende ku e idioma. Nos oyente, kòrda e pregunta ku mi debe hasi, kiko ta e bentaha di tin un plan di maneho di idioma? Sí, Oye, bo, sí, sí. Oyente bo ta liña. Nochi tambe trobe no, pa mi kompletá lokual ku mi a bisa, anto mi ta sigur ku e informashon ku mi ta duna, E instituto ku mi a bisa di dje awor ku mi ta referí ta na Canada. Anto eigenlijk e ta ta un universidat ta kuminsá kuné. Oké. Nan tabata den un programa na un programa di televishon na Kòrsou. Korekto. Ah, bo sa dje. Algun aña pasá. Anto nan ta hopi leu kuné kaba. Oké. Si a suri tin konosementu di dje ta bisa. Si, un kos ku mi ke bisa. Bo ta kla? Si, mi ta haña ku ta un kos di eigenlijk ami mi mi ta aploudí algu asina pero nos tambe tin ku kuminsá hasi algu pasobra nos por para mira òf ta trankilo ku e hecho ku na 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 lugarnan afora nan ta bezig kuné anto nos nos ta biniendo patras. No komo deu. Ok, laga nos por bisa oki danti. Sí, no e meneer tin tin rason pasobra ku ta konosí ku tin diferente universidatnan internashonal ku tin papiamentu den nan kurikulo na na nivel universitario. E ami tin kontakto kasi seis luna kaba ku un mucha hòmber ku ta studia na Universidat di Japan. Ku ta studia su maestria den den papiamentu i ke hasi su tesis na Boneiru pero covid a strob'é di bin etcetera etcetera. Pues e idioma papiamentu no ta un idioma ku no tin interes mundial a nivel mundial. Eric tabata bis'é. E ta tema di estudio den universidat. Korekto. Na diferente studia. Esun di Canada ke ta bisa ei. Esun di Austria, tin di Alemania. Sí. Arizona State University. Arizona State University tambe tin. Ku ta us'é komo un fakultat. Tin gruponan ku ta studi'é, manera nan ta hasi Creole Studies i despues nan ta spesialisá den papiamentu. M'a komprendé, oké. Ma e pregunta m'a laga pa bo, ki bentaha tin den un komunidat, pa henter e komunidat, pa tin un plan di maneho? Oké. Sí, nan sa si pregunta promé? Sí, oyente, oyente bo ta nia. Tene bon tardi, na bo dos invitadonan. Dal bai. Tende, mi ta pidi, si ku mi ta robes, yuda mi. Korekto? Dal bai. Tende, mi kier a hasi un pregunta na Els Marie. Pasobra awe mi a tende e ta bisa ku pa motibu di kambionan di partido nos nos Di partido no, di gobierno, di gobierno. Si, di gobierno nos no por a trece nos lenga materia Boneiru. No, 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 no. Scucha bon pa bo haci pregunta corecto. Door di cambio di gobierno un por a stipula un maneho fiho pasobra e diputadonan por a sinta suficientemente largo pa termine. T'esey el a si. Awel corecto. Esey ta corecto, ta berdad. Awor mi ke sa e partidonan cu a sinta ta Partido Patriotico y Partido Democrat. Anto ta úniko partido ku a sinta tabata Miguel Berry Baker, pero pa motibu di traishon e kos no por a bai no por a bai door. Kiko e pregunta ta? Awor mi ke awor ami ke men kiko tabata e problema ku nan no por a trese e lenga materia dilanti for di dies dies? Ja. Mi ke skucha. Ba komprendé mi no? Ok, bon. E ke ben eigenlijk di kon ku gobierno a kambia pero también un partido no. Ja, por pregunta politico. Ami, ami no por contesta bo nada otro ku nos di parti Academia Papiamentu kada bia ku a bini un diputado di cultura ku esun ku Papiamentu ta kai bay dje, kada bia ku la sinta nos a ye. Bati porta. Bo le bati porta, bo le splika, bo le bisa kiko falta, kiko mester. Mi por bisa ku nada no a sosodé, kosnan a sosodé chiki chiki, mi ta kòrda presis ta bou di kua kua di e turnonan ku a pasa. Pero awor aki bo tin un situashon ku kua ku sinta plan maneho ta bin. Korekto. Esei ta importante hoor. Si, si, si kambia mañan ku koló. Korekto, anto lokualnan ku a pasa nan a pasa, pakiko nan a pasa por por ta diferente motibu. Pero awor aki tin algun kos ta kanando, e plan di maneho ta un i nan e e bestuursbesluit. ten otro. Dus di diferente kos ku ya ta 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 akordá i firmá kaba, no? Ma komprendé. Esei ta esei ta e diferensia. Korekto. Awor si kalke diputado kambia, kos ta kontinuá. Oyente, bo ta lia, pasobra e sumi plan di mester bin. Nos tin tempu ainda si. Oyente, bo ta lia. Sí, bon tardi, nochi. Dal bai. Tur oyente, ta papia ku Percy Chirino. Sí, Percy. Mi, mi ta yamando no nochi, mi ta tende boso papia di papiamentu. Ami semper a gusta mi papiamentu. Pa mi papiamentu ta un idioma hopi fácil pa siña i mi ta kere ku papiamentu ta e próksimo Esperanto. Esei ke men ku mester promové mas na nivel internashonal. Pero mi ta sinta ku un problema basta grandi e nochi. E problema di mi ta ku ami, bon, mi tin ku di bisa ku promé ku añanan setenta hendenan akinan tabata studia idiomanan, por ehèmpel hendenan ku a bai Mulo i nan tabata sali ta papia Diferente idioma perfecto. Nan tabata skibié tambe. Despues di aña 70 mi ta ripará ku esei a bai atras. Ami ta kere ku durante mas di dies pico aña ku mi a haña hulandes na skol, anto aki mi a touch nochi, e e idioma e kon siña e idioma a bai hopi atras. Nochi ta miña di skol. Nochi sa bon bon ku durante hopi aña i si mi no tin herá ainda ta usa Zonnig Nederland komo guia pa siña muchanan. No, nan a kambia, nan a kambia. Bueno, ok. Pero te ku poko e tabata e tabata e e handleiding. Ami ta haña ku Despues di dies pico aña cu nan a siña mi hulandes na scol, ainda mi no por papia hulandes manera un hulandes, manera un macamba. Ja. Pero Maxima, rei, la reina Maxima, ta papia hulandes hopi mion cu mi siendo cu e ta un argentina. Correcto. Seca Maxima a hinca hopi sen pa siñele hulandes y siñe no solamente e parti gramatical, sino tambe parti di e parti fonética, kon ta pronunsiá palabra. Ja. Awe Maxima ta papia hulandes hopi mion ku mi, siendo ku ami a haña dies aña largu, mi a wòrdu instruí dies aña largu den hulandes. Diferensia entre ami ku Maxima ta ku e stem ku a hinka den Maxima pa pa siñele hulandes nunka ningun gobierno no a wòri nan kabes pa siña ami papia hulandes i pronunsia hulandes di un forma korekto. Anto mi ta kere esei ta e defisiensia ku hopi kos Ku ta sosodé akinanan riba nivel di lenga, lenguahe. I ta lubidá ademas di eso ku Boneiru ta un isla ku ta dependé di turismo i ku e hende mester por papia idiomanan di un forma korekto. I esei por si kuminsá duna enseñansa riba un nivel mas hóben i usa téknikanan moderno manera laboratorionan ku ta siña bo pronunsiá i papia hulandes òf otro idioma i no manera nos ta hañando awor. Papiamentu ta importante, pero nos mester sigui konsentrá riba e idiomanan meskos ku tempu di e muchanan ku a skaba Milo ku tabata papia hulandes, spañó, ingles i asta franses ku awe mayoria di nan ku ta kaba havo òf vwo no tin e nivel ei. I esei ta hasi ku nos, hopi di nos tin miedu di ekspresá nos mes na hulandes òf di skibi hulandes pasobra nos no ta sufisientemente prepará den e idioma ei. Danki. Mi ta kere loke el a bisa te esei ta e fundeshi pa bin un plan di maneho di idioma. Ja. El a bisa net loke mester sosode. P'esei bo mester di esei. Eigenlijk e comparacion cu cu Reina Maxima e ta duidelijk. Reina Maxima haya su formacion den su propio idioma. Idioma, esei mi ke bisa. E tene base pa esei. Y e ta mesun cos pa mi. Mi haya mi base na Hulandes y esei ta mi mi idioma materna y p'esei mi a Pero seca nos aprende ke otro tambe idiomanan. tur e Ku imigrantenan ku a bini chines, spañó, tur ta papia hulandes bon pasobra nan fundeshi ta den nan idioma materno. Bo ta mir'é tambe serka nos tambe. Hopi di nan ta papia hulandes mihó ku nos pasobra nos, manera bo a bisa, nan a eduká nos den un sistema hulandes ku no ta nos sistema. Nan a kere ku nos ta stima hulandes komo nos idioma pero e ta di nos. I e mucha di sinku aña ta bai skol i e ta wòrdu presentá direktamente ku un opstákulo. Correcto. I no ku un oportunidat. Ja, verdad. I esei ta. Ta bon, ta bon yori pa bo splika, nos ta wanta un rato Feliciano, pa splika kiko ta e bentaha den nos situashon pa haci un plan di maneho. Ku respetando berdad ku nos idioma materno ta papiamentu, ku nos tur stim'é, nos ke kuid'é, nos ke konserv'é, nos ke pa e ta nos nos kos nashonal, manera bo bo a bisa, pero realidat ta pone ku nos ta un isla ku lo mester funshoná multilingual. Ja. Si no ta bai. I e realidad ta multilingual. Sí. I e ora ku bo ta pone esei den un plan di maneho, bo tin un richtsnoer, un leidraad, no solamente pa e gobierno, pero tambe pa e institutonan i manera un base riba lokual bo por bai bek e ora ku bo ta sinti ku algo no ta no ta bon. Ja. E ora ku bo ta sinti ku algo no tene prioridat kual e mester. Sí. I awor aki mi ta tende di diferente partidonan na Boneiru ku nan no ta sinti ku ku esei ta E e kaso. kaso. Maar Dus e plan di maneho echt mester kuadra E prioridatnan ku nos ta pone pa e desaroyo inklusivo ku idiomanan na Boneiru. Sí. Ta dos kos ta keda mi so di puntra, òf dos dos kos mi ke tin. Mi ta komprondé perfektamente ku pa práktika di nos bida diario multilingualismo lo ta ideal. Pero den e uso ofisial, esei lo nifiká ku kada instituto lo ta obligá pa Usa e kuater idiomanan den nan relashon ku komunidat? Esei ta un choice. Mi mi ta kere ku esei no ta E ta realístiko obtenibel. Esei no ta realístiko. Pero lokual bo por pida pidi ta pa pa e institutonan ta usa e idiomanan ofishal. E idiomanan di Boneiru. I esei ta Papiamentu Papiamentu i i Hulandes. Hulandes. Esei sigur lo mester Esei keda. sigur. E otro kos ta lokual mester ta den e plan di maneho di di ku Tur hende mester haña akseso pa training, pa posibilidatnan pa ameliorá nan kapasidatnan den tur e kuater idiomanan ku ta wòrdu usá na Boneiru. Pero ku un énfasis riba papiamentu, pasobra papiamentu no tene fasilidatnan ainda. M'a komprendé si. Esei lo nifiká den praktijk, Elsmarie, ku si den nos sistema edukashonal e por keda libro mas. Den futuro, mi Sí, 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 sí. Loke mi ke mehor ik sluit aan riba Erik, si mi a bin biba for di Canada of Japon, mi yu mester haña oportunidad na skol pa e siña mi idioma tambe, ku awor aki no ta. Korekto, sí, sí. Awor Awor mi ta exigé den mi nashonalismo, Sí. digo papiamento, pero en un kaminda bo bai siña No. papiamento. No, no. Dus lo esei lo mester ta parti Sí, di e sí, maneho. nos a papia awor e kuenta di akademia. Ja, e mester bira parti di e maneho ta crea e oportunidad ta p'e cuatro idioma haña chens di desaroya. Loke meneer a bisa cu nos a haña diescinco aña largo na Mulo e tempo ei. E tempo ei ta tin oportunidad. E unico diferencia nan a exigi di nos cu nos idioma di instruccion ta ta Hulandes. Pabia nan ta bin mes. Nan ta kere ku si nos siña hulandes bon, nos ta siña franses ku spañó bon. Esei no ta No tabata bèrdat. Esei no no ta bèrdat. I esei ta e pensamentu ku Eróneo. tin un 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 eror den esei ku a ta persistí hopi dekadonan kaba. I eigentlik lokual mi ta bisa no ta nobo. No. Tin raportnan di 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 Antilles Hulandes di di 1982, di di 1972, Masha hopi antes, raport. antes i antes. Ku a ta identifiká e mesun preguntanan. Pero bo atrobe ta bo san trabou, pero ta bon mi ta hasi uso di bo bo profesionalismo. Kon mi ta saka for e kabes di e hende lokal? Mi tin ku sak'é fi dje pasobra den su mente ta bisa te pero si bo laga mi si bo a tende un tiki den peor si no si mi no siña hulandes mi ta yega nunka mina. Ja. Ik mi ta kere Lo mi no por a bira dentista. Eh? Si si ta modo di papia ya. E tin e tin e tin net den hende. Papiamentu ta bon si pero kòrda siña otro idioma. Si, pero mi ta kere ku e ta gewoon ook ku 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 nos a haya un kombersashon un diálogo den e komunidat un diskurso Cual ta eigenlijk ta bisa papiamento ta ta menos, papiamento ta inferior, papiamento no ta completo, papiamento na no ta adecua pa studio academico. Mi nunca a wak niun studio studio academico cual ta bisa cu tin idiomanan cual ta mas adecua y menos adecua pa educacion of pa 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 ta Pa desaroyo. desaroyo. Esey no ta existi p'esey e ora te ta bo bo idioma materna e ta e mas adecuado e ta e mas adecua Pa bo For di situacion. dje sia tur Si, pa como sigur. Si. Si, bo tin razon, bo paso si no bo tin cu bisa, nan ta bisa hulandes tampoco ta bon, pasobra ta tur hende ta siña ingles awor. Ja, pero e ora cu bo ta wak cu cu muchanan ta faal den Faya. hulandes, bo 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 ta haya bo contesta. Ja, ma Y despues nan ta bay Hulanda, e ora cu nan nan ta bay studia, y cuanto cual percentahe di nos muchanan ta bay Hulanda pa studia, y despues cual percentahe ta hale, y despues cual percentahe ta bin bek. Ja, si tambe ta un Cual estudio. prijs nos ta paga pa esey? Ma como Cuan cuanto muchanan ta ta no ta hale e e nivel ey door di e idioma tambe, e no ta idioma so, pero door di idioma Idioma tambe. tambe ta un rol. Ja. Bon. Mi sa ki boso ta bay haci awor, kiko boso ta verwagt di comunidad Elsmarie pa cu nan trabou? Na den e tanda cu nan ta awor aki e e invitacionnan a bay directo pa e grupo di enfoke cu nan kier a papia cune. E hendenan a ricibi esey via via email. Anto for di manera cu Eric a caba splica for di e grupo cu nan ta atendiendo cune awor aki nan ta bay keda den contacto pa october ora nan bini bek nan trece tur hende hunto plus cada hende mester bin cu su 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 buki su grupo cu su cu su. Pa cuminsa cu intercambio e dialogo riba riba e materia. Correcto. Y entre tiempo nos no a yega di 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 logra di papia cu tur hende cu No, nos logico, si. pero nos ta keda con den contacto cu nan pa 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 tambe stimula nan pa bin cu representantenan di maestronan. Di mayornan, di cuido, di childcare, di sociale zaken, tur e institutonan, tur e gruponan, sindicalismo, hopi importante. Si, su cuido sigur ta hopi importante. Ja. Su interaccion di pashent cu dokter, etcetera. Correct, correct, correct. Y esey ta, cada vez cu nos ta papia di e topico aki, bo mester wak pa e situacionnan na unda e integridad personal ta mas vulnerabel. E momento ei idioma ta mas importante. M'a comprende. Pasei na e momento ei bo ta bo ta crece bo bo zelfvertrouwen, bo Sí. bo pero Auto tambe autoestima. autoestima, pero tambe e e verwachtingnan, e e expectacion cu bo por haya pa un otro. E ora cu otro ta papia un otro idioma cua cua bo no ta tin Sí, acceso tin un cu e, barera. tin un barera. Sí. Tin un barera intelectual, tin un barera emocional, tin un barera psicologico. M'a comprende. Ja. Ok, mi kier desea bosan super éxito. Radio naturalmente ta abrí si bosan ke trese bosan pensamentu na komunidat, nos ta ei tur ora. Masha danki nochi pa oportunidat aki. Ok, forsa. Danki pa e oportunidat y Feliciano, danki. Ayo. Ayo. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.